I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa da khang wow yah bike yah scooty, wei wow yah kari ki khynnah skur. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka 17 tarik u bnai wa 8 2022, ka East Khasi Hills District School Education Officer da pynmih hukum ko ya waroh ki higher secondary school wa ymtoh u chah ne e lad ya ki khynnah skur wow yah bike yah scooty ne yah kari cha skur. Kani ka hukum toh kawa da pynmih nin ka sngi kamwa da kdaw da ka Supreme Court Committee ha ka road safety, yow lait na iwon iwon i jia wa sniawsih, neibhah kamwa da yoh i cha ki khubor wa bun na ki khynnah skur da accident ki, wei da em leh kiwa da duh yei mynsiem wa kordor yong ki, neidaw wym pu ye bha ki u yah, neibhah wa dang khian i rta. Wei kam wow pynkynmaw heini, wa dang ini wot wa dep da yap uwi wei mynsoo ar ngut ki khynnah skur, hadien wa chah tynrah ka scooty wa yah ki ha ka bus sorkar.